Nambat lahkawng a ahkyak dik gaw, kabaw i nga jang e, makoi magap dik ai yubak mara hpe raw ai lam re, forgiveness of sin. Ndai rai sa, ya hte ngai tsun ai gaw, Jinghpaw gaw mara raw ai ngu htum n nga ai, Myen ni gaw ma n nga ai. Ngai hpe hkum hpan ya Myen dingla langai ya si sai. Ngai hpe hkum hpan ai masha mali ram si sai. Ngai gaw nawk hkrung ai hku rai nga. Chyun byin ta na, ngai hpe hkum hpan ya dingla wa, နာနေ မနက်ဖြန်တော့ ကျွန်တော် ဘုရားကျောင်းမှာ အပြစ်ဝန်ချတောင်းပန်တဲ့ အခန်းကဏ္ဍတွေ ရှိလိမ့်မယ်။ ဟာ၊ အဲ့ဒါ အရှက်ကွဲတာ။ Anhte gaw hpyi nem tawngban ai, mara hpe hpyi nem tawngban ai ngu nga, shanhte chye na gaw, kaya kaba hkrum ai. အဲ့ဒါ မလုပ်ပါနဲ့၊ မလုပ်ပါနဲ့ ဆရာ။ အဲ့ဒါ လူတစ်ယောက် ဒီလောက်တော့ ဒီလောက်ကြီး အရှက်ခွဲတာမျိုးတော့ မလုပ်ပါနဲ့ ခင်ဗျားတို့ အသင်းတော်က။ Shanhte lamu dai. Anhte lamu amyu myu. Dai hku re. Dai majaw gaw, ndai nambat langai gaw, si ai kaw na bai hkrung rat ai Madu hpe chye ai, ga sat ai. Nambat lahkawng gaw, yubak mara hpyi nem tawngban chye ai. Htunghking gaw anhte kaw dai n nga. Dai majaw anhte htunghking kaja htum n mai tsun ai. Yubak mara hpyi nem tawngban ai ngu ai gaw, Jinghpaw ni n loi ai. Dai re. Dai majaw gaw, Sara Robert hpe damya tai ai, 1870 ning jan e tai ai, mara raw poi gaw 1952 ning hte naw raw ai. Kanoi 60 ning na jang hte shut ai lam dum ai. Manang wa gumra kashun kau ya. Gumra gawp dai wa gaw hta tawn, dai nta ni si wa. Maran ni hkrai law, ngan hte maran ni wa ra nga. Nta gaw bai hta tawn, dai nta ni bai si htum wa. Si ai hta n-ga, hkauna mam ni kadun mat wa. Rai jang he, shaloi e dum ai hku ra. Shaloi e dum nna, anhte sara kaba Sawt hpe malai hku nna, mara raw bau ngu ai, dai hpe jaw. Mara raw bau dai dum ai hte rau, mungga hkran hpu ni yawng myi pri pru ai. Na a yaw, anhte Hkristan byin ai hpang pyi, kanoi 65 ning ram a hpang hpe chye tawngban ai. Langai, lahkawng, Katholic hpu ni, Sara Hanson a hpung ni, mungga hkaw na nga na sa wa ai gaw, Katholic du wa nta gaw gwi 30, yaw jahkru tawn na gwi 30 hte wau shangun ai. Sara Damau Nawng, Sara Hanson ni dai gaw, du wa makau na nta gaw masum ya nga shinggan pyi n lu pru. Gwi sharaw n ra magret shangun ai gwi, wau shangun na. E, yau sai, wa saga, wa mat ai. Nta dai htum mat ai ya. Yau, nta dai htum mat ai. Dai re. Dai hpe, moi ning sha, Katholic hpu ni, Kawa Yang kaw mara raw poi kaba galaw. Moi ning sha re, wora byin ai gaw gade na sai. Wow, Yangon mare kaw na, du wa mahka gumhtoi du hkra lung wa ai. Dai mara raw poi gaw. Nga ma nga ma hkra mara raw poi. Sama ganwang ni Gara Yang kaw 100 ning Jubili galaw ai, mara raw poi galaw ai, ngai Chyum laika sharin ai, 2000 ning hta. Kadai ni, Kayin hpung up sara wa, tara sa hkaw na nga na, Jinghpaw du wa nta de sa wa gaw, du wa ni nat jaw poi galaw nga gaw, nhtung kaw hka ja shangun ai, jahpawt gaw shana du hkra hka ja hka kau ai, hpung up wa. Hpang jahtum shat mung n sha na ba na yup yup. Lau ma. Karai Kasang a mungga hkaw na matu sa wa wa hpe hka ja lahka shangun ai. Kayin dingla gade ba mat ai ngu. Dai mara, AD 2000 du hkra Sama ganwang gaw boi lu ai ngai mung nga. Nkau mi chyawm gaw, hkungga hkan na ji hpu a, jinghku ni chyawm gaw, kahpu kanau ni chyawm gaw, e, kaga mare hkan nga mat na, Waimaw hkan nga mat na, ngu ga. Dai gaw nga nga ni hta, a chyum chyawm ngu ngan hte rai shala pyi ngu ngut ai. Dai. Hpa byin ai? Mara raw poi galaw, dai Kayin hpung up sara a kashu kasha ni hpe Yangon e hkan tam hkawm. Muk galaw taw nga, muk bung mani tai gaw, ndai gaw lama mi gup kau hkra re galaw taw nga, dai ni e shaga lung wa, dai ni, jan pa ne mati, tet la, sulu tet la re. Dai ni hpe punghkaw hpyam na, kabye shangun na, tawng ban. Dai ni Sama ginwang gaw manu mana janmau lu ni nga wa sai. Anhte n loi ai, n loi. Dai ni mung ndai hpe anhte chye ai sai. Mara raw ai hpe shinggyim masha kaw sikha ja ai, ashet koi ai ngu hku na, anhte mu nga yang, anhte gaw masha jasai naw byin ai. Anhte myit jasat ai. Nambat langai ga san hpe anhte dem ra, nambat lahkawng ga san mara raw ra. Ndai. Dai ni anhte nawku hpung hkan sara shagu hkan dai hku re. N pyaw n ngawn re hkat ai. Arau hpaga ga ai. Gumhpraw shamat kau ai. Nye gumhpraw shi e jaw da, shi n lu wa mat ai. Ga n shaga hkat ai. Shaning hku poi daw rau sha ai. Ga n shaga hkat ai htingbu ni rai, kundum hku ni rai nga. Ngai chye nga, chye. Ngai hpung up wa gaw chye nga, kadai, kadai, kadai. Kadai wa gaw kaning rai nga, kadai wa gaw num kaji lu ai, kadai wa gaw la kaji lu ai, kadai wa gaw kaning rai kasup sha nga ai, dai ni ya, nang kaw, poi daw gaw grai nga n rai na, poi daw sa sha nga ai. Chye, mara n yin la. Kaning nga ai, nanhte sara ni yu na, kyu hpyi ya myit, mara n gaw, n galaw salawng. Dai rai sa. January praw langai ya, shawng na bat na kyu hpyi hpawng, dai rai sa. Dai shani na poi daw gaw, sa sai kaw na gaw, shaning ting na matu rai sai. Law ai gaw, Laiza nawku jawng ngu gaw, nawku jawng wa ngut, shinggan na, ntsa gaw, bai extension galaw mung ngut, dai mung hpring, lai, mawdaw lam gaw hpring, mawdaw lam pyi gaw lam lahkawng yang hpring ai, dai January shawng na bat. Bang na bat na. Bang na bat na gaw, dai ram rai masai. Dai hku re. Dai jang gaw, Hkristan gaw byin ai, rai timung, anhte a myit masin paw rawng gaw ai, rawng ai, mara ni kaw pyi gaw, grau kaba ai mara hpe chye hpyi nem tawng hpa, grau kaba, grau kaya ai, kadai hpe pyi n wang tsun ai mara dai hpe anhte naw makoi tawn ai, masha mai chye ai daram, dai mara tsun let naw gumrawng la law, nkau nkau tinang gade hkrit ai dai hkan naw tsun shalawm ai wa ra nga ai. Dai hku re. Dai majaw, ndai ni mung, anhte a htunghking kaw ahkyak ai gaw rawng.